So hi, good morning. Welcome to this another series of lecture about applied management science or quantitative management. So in this particular lecture, we are going to discuss three important things. Number one, we are going to integrate uh, uh quantitative analysis or applied management science as a scientific approach of solving problem. And then number two, we are going to discuss the three categories of uh, business analytics. And then lastly, we are going to Identify the tools or the statistical tools that you've learned this semester, and then the tools that you will be learning this semester as part of those three categories under the business analytics. Okay? So let's get started. Okay, so but before we proceed with the discussion here, we have to clarify these important things first. Sir, yung title ng book. ay yung title ng course, yung course description natin for this class is Applied Management Science. And yet, yung nasa main reference natin for this course is Quantitative Analysis for Management, okay? By uh, Render, Render, Stair, Hannah, Hale by 2018. Okay, so we have to clarify that thing first, okay? So if you're going to read the introductory part of their book, sabi nila, all throughout their book, The quantitative analysis, yung pinag uusapan natin dito, quantitative analysis is basically the same with management science, okay? Or in our case here, applied management science, because we will be using all the tools that we will be uh, discussing all throughout the semester and then applying this one to, to uh, in a business context or or uh, in our daily lives, if possible, okay? So yun. So according to them, according to Renders Terhana and Hale, 2018. Basically, the quantitative analysis is the same with the applied AI management science or applied management science. Okay, and then their definition let's go back first with the definition of the quantitative analysis. According to them, quantitative analysis uses the scientific approach to decision making. So basically, uh, whim, emotions, guesswork are not part of the quantitative analysis approach. We will be looking at numbers. Okay. We will take a look at those numbers and then as what I'm saying, those dun sa previous class natin, in anywhere you look at, we are surrounded with numbers. And then our goal here, okay, our goal here is to make sense out of those numbers. Ano bang ibig sabihin ng mga numbers na yun? ano bang sinasabi nila? We will try to listen to what the, the those numbers are saying through yung tinatawag nating statistical approach or yung quantitative analysis tools. Okay? So yan And then, one of the important things that we have to consider here, yung sinasabi natin, yung quantitative analysis daw is a scientific approach. Okay, if we're going to review yung sa elementary discussions natin, right? Yung meron tayong tinatawag na scientific methods of solving problem. Okay, so basically, the same pa rin yun. Later on, when you will be solving problems, uh, later on dito sa ating course na to, basically, you will be using the scientific uh, method Okay, the scientific method of doing or solving these things. Okay, let's review ano ba yung, mga, ano ba yung scientific method na, na discuss dun sa uh, elementary class natin. Thank you, Let's try to remember without uh, googling. <laughs> number one, number one first is we have to identify the problem. Very important. Oops, identify the problem. okay we have to identify the problem next is okay it says hi later next is we have to uh, form a hypothesis okay number three we have to test that hypothesis okay and then number four we have to analyze data Okay and then the last is you have to communicate the results Uy Nangyari dito. You should be identify. Okay, identify the problem. Okay? So ito yung pinaka common na natutunan natin dun sa elementary class natin the five steps we have to identify the problem formulate the hypothesis test the hypothesis analyze the data and then very important we have to communicate the results Okay so identify the problem Okay basically guys if you are going to take a look at the structure here this is basically the same when you will be using when you will be having your uh, research your thesis the next uh, years or in the next months Okay? Same structure lang yan. Very important thing in your research, in the background of the studies, you have to identify the problem. Very important. We have to identify the problem. According to John Dewey, sabi niya dito, a problem well stated is a problem half solved. Okay? So, very common uh, conception natin, guys, or very common practice natin, yung mga students natin, uh, when you will be given a problem uh, during the exam, problem automatic pag may problem automatic solve natin agad we write the formula we write we try to solve the problem okay but it is a very good practice that before you uh before you start writing anything in your uh, answer sheet or your your band paper you have to think first what the problem kasi sometimes guys sometimes we're ready na nasa dulo na tayo and then we realize no oh hindi pala kasi because of this particular given okay, we have to consider this particular statement here so ulitin mo na naman Okay, then sayang na yung oras na na-spend na, na mo solving those uh, yung first solution mo which is wrong. Okay, so very important what we really have to understand the problem first. Try to contemplate the problem, ano ba yung problema? Okay, I would like to share this uh, this experience of mine during uh my board examination. Okay, yung pinaka-common na advice guys kasi exam na eh, board examination. Okay? Magiging CPA ka na, magiging engineer ka na, or magiging ano ka na kung ano yung gusto mo sa buhay, right? So, yung advice doon, kasi when you will be taking that examination, sometimes, ma-mental block ka na. Okay? Ma-mental block ka, and then ma-overwhelm ka sa problem. Ma-overwhelm -no, ma ka. Okay, mga 10 pages man yung mga exam namin. So, first page, sabi nung instructor namin, yung mentor namin, first page, uh, browse mo, tingnan mo muna, okay? First page. Tapos pag tingnan mo sa first page, oh, ang hirap tong problem. We have to skip, okay? Yung common natin niya, pag hindi mo alam, don't, don't spend so much time on a single problem kasi that particular one point, same one point lang yan sa so next. Yung pinakamahirap at pinakamadali, the same one point. So yung natutunan namin is we have to skip that particular problem. So skip mo yan, first page, skip. Okay? Pagdating mo sa second page, my God, skip pa rin kasi napakahirap. <laughs> Third page, fourth page, fifth page, hanggang naabot ka sa ninth page. Ang napakahirap. So parang parang yung five years mo plus one year na review mo, parang wala kang natutunan. So, yan na yung nangyayari na parang nami mental block ka. So, anong ginagawa ng, anong advice dun during our review? Sabi nila, maybe you have to take a break first. Okay? Yung iba nga, natutulog. <laughs> natutulog. Okay? Lagay mo muna lahat ng mga ballpen mo and then pause for a while. if okay? pause for a while, siguro couple of minutes. Okay, couple of minutes and then start again. Okay? Break and then try to analyze the problem. And then later on, you will understand, you will find that, na, oh, nag overthink palako. Na pakadali lang yung problem na yun. So basically, same lang yun nyo usapan natin dito. We have to identify the problem, we have to try to analyze the problem first. Even Einstein agreed that, sabi niya, if I quote, given one hour to save the world, okay, given one art to save the world, I would spend 55 minutes defining the problem. In five minutes finding the solution, okay, end quote. Diba? So we really have to specify the problem. If we're going to relate this one in the context of our research, okay, very important to na integrate natin to. Kasi yung sa research na natin, medyo strict na tayo when you will be doing your undergrad research, okay? You identify the problem or yung research gap of the problem which will be stated in your background of the study. You really have to emphasize the importance of why you have to conduct that study, okay, or Uh, you have to emphasize the what is the problematic scenario? Ano ba yung research gap na kailangan mong i-address? Okay? Okay, ano ba yung ano ba yung kailangan nating sagutan? Or your research will try to answer that particular question. Very important. Okay? Kasi pag hindi mo na bigyan ng weight yung prob problematic scenario mo or, or research problem mo, and then ang mangyayari noon questionable yung paper mo. Maraming question yan pagdating yun sa research uh, deliberation mo. Okay, so you really have to emphasize yung inatawag nating research problem or you really have to identify the problem in your paper or you really have to identify the problem when you will be solving your uh, your ano ba yan, your solving a, a particular problem. Number two here is we have to form a hypothesis. Hypothesis, paulit-ulit natin yan. That is a hypo, uh, educated guess. hypothesis is a statement that provides an educated prediction or proposed solution or basically an educated guess. Okay? Educated guess based on numbers, based on the previous uh, problems that maybe you had experienced. Okay? Ito yung guess ko. Okay? You have to formulate a hypothesis. In your research, in your research, uh, meron ka hypothesis jan. Depende dun sa template, dun sa, uh, dun sa template ng yung college. So, most of the colleges that I have attended, uh, normally in a form of null hypothesis there's no significant difference there's no significant relation that's the null hypothesis okay the null hypothesis you are going to state the hypothesis in a null form okay there is no there is no significant relationship there's no significant difference so ano ba yung educated guess mo okay and then after you form your hypothesis you have to test the hypothesis okay testing the hypothesis is very important okay you have to test the particular hypothesis Using a correct statistical approach, okay? Hindi pwede na ito yung form mo, be, Very important. That is why uh, sabi nila na you have to consult first your. Uh, for example, if you will be hiring your statistician or you will be consulting with your advisor, hindi po pwede na later on pa after the data gathering mo pa, i-consult yung hypothesis ay yung statistical treatment. No, no. When you will be formulating the hypothesis of your paper or your study. It should be anchored, dapat may ala alamuna, ano yung possible na statistical approach that you will be using to test that particular hypothesis. Okay? Do not hypothesize anything that you cannot that you cannot test the particular hypothesis. Okay? For example, yung hypothesis mo, diba, on, on, on your previous semester. For example, there's no significant difference in the customer satisfaction between male and female. So, first is, that's the null hypothesis in your paper. Okay? And then that's the test of difference, right? And then you are comparing two groups. Male and female. So basically, you're going to use independent t-test. Okay? That is considering that uh, the assumptions such as normality and homogeneity variance will be met. So that is why we're going to use the independent t-test. So that is how we test the null hypothesis or the test the hypothesis of your study. Okay? And then, sir, what if hindi naman nag-normalize? Review lang natin. Okay? What if the normality or kolmogorov marinub natin or the shapiro Wilk test hindi the normal less than 0.05, Ano ngamit natin na test? dependent t test we are going to use the man whitney test so that is the non parametric equivalent of the independent so basically what i'm trying to say here is uh, you have to test that hypothesis using that the correct tool the correct statistical tool to test that yung na formo na, na hypothesis next is you have to analyze the data so you will be gathering your data after you have validated your survey question you are going to gather the data and then analyze the data using the statistical tool that you've already stated in your chapter 3. Okay, and then lastly you have to communicate the results. Very important that you have to communicate the results. As much as possible no no, no uh, although this is not part of the requirement in undergrad, normally in our dissertation, uh dissertation doctoral, we are required to really uh, publish the results of our uh, dissertation. Okay, we have to communicate the results For example, there is a problematic scenario. Ito yung nakita mong problematic scenario. And then, na mo yung, uh, based on the result of the study, ito yung result ng study mo. Okay? If you are not going to communicate the result of your study, ang mangyayari niyan ngayon, nasa library lang yan, walang babasa, okay? alikabok lang. Mga. Okay? So, the best thing to utilize the study is you have to publish that one in a, in a journal. Okay? Para at least may digital footprint kang maiwan sa academic community. So, very important that we have to communicate our results. Okay? So, uh, yan. So, if we are going to apply, eto guys ha, if we are going to apply the uh, the scientific approach, if we are going to apply the scientific approach, applying the quantitative analysis in business, dito na papasok yung tinatawag natin uh, business analytics. Business Analytics. If we're going to apply yung tatulad natin in our quantitative analysis, applied management science in business context, ito na yung tawag natin na Business Analytics. Okay? In Business Analytics, there are three categories or categories of the tools that we are going to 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 have. Number one is we have the, the descriptive, the descriptive analytics. Number two, we have the predictive. Descriptive analytics. Number three, we have the uh, prescriptive analytics. Okay? So, ito guys very very common kasi based on the discussion natin last semester on your statistical class, sabi natin doon, there are two branches of uh, statistics. We have the descriptive statistics and we have the inferential statistics. Okay, so basically, na-cover na yung number one at number two natin dito. The descriptive and then the predictive or the inferential. Okay, inferential, infer, or predict. Okay, so descriptive statistics or descriptive analytics based dun sa definition ni Render et al. Sabi nila dun, it involves the study of consolidation of historical data or a business or an industry. So basically, consolidate mo lang and then ano ba yung sinasabi ng, uh, ng data na yun. Okay, later on, we are going to Uh, discuss yung ano ba yung mga tools na pwede natin gamitin to have this uh, descriptive analytics or descriptive analysis. And the predictive analysis natin, guys, or yung inferential statistics natin, is aimed at forecasting future outcomes based on patterns in the past data. Okay? Predictive. So, given the historical data that we have, and then i-plot natin yan, analyze natin yan, and we're going to try to predict ano ba yung mangyayari natin in the next few months. Okay so that's the predictive analysis or predictive analytics. Ito yung pinaka common uh, pinaka uh, bago natin na hindi natin na discuss during the last semester we have the, the prescriptive analytics. So by definition it involves the use of optimization methods okay to provide new and better ways to operate based on the uh, specific business objectives. So if you're going to take a look at this uh, some of the tools here okay, mas maganda kung yung discussion natin anchored by these tools here. Okay, dito tayo. We have the yeah, we have the business analytics uh, category for the descriptive analysis. Okay, ito yung mga quantitative uh, quantitative analysis technique. Okay, descriptive same pa rin nung na-discuss natin last semester, uh, gagamit na ng mga means, standard deviation, di ba? Ito yung mga graphs. So basically, you are just describing the data. You are just describing yung data set na nakuha mo. Kay predictive analytics naman, or the inferential statistics, dito na papasok yung uh, decision analysis. But yung pinaka-common natin dito in the inferential statistics that we've discussed last semester is yung uh, predictive. yung Depende kasi. Diba? Yung inferential statistics natin doon, inferential statistics natin last semester, if you try to remember, doon nag-umpisa yun sa mga t-test. Once you already formulated the hypothesis, null hypothesis na there's no significant difference between these two groups or three groups. Inferential statistics na Okay. And ba yung inferential statistics? Okay. Let's try to imagine the Doraemon. Okay. If you're going to try to describe that particular data that you have, yung data mo lang, Okay. You get a certain group and then describe mo yung data na yon. That is descriptive statistics. But if you are going to use the result of that particular data that you have in a certain small groups and then describe the entire population, that is inferential. Statistics, okay. Inferential statistics. You're going to try to infer the characteristic of the whole population. So basically, in research, in research. For example, your population is the SBG students in Ateneo de Davao University. So, if you're going to get a certain group of people and then describe the characteristic of that people, that is descriptive statistics. However, if you're going to use yung description mo, yung mean of this customer satisfaction to try to infer the population of the whole SBG. Okay, for example, we have uh, 20,000 and then 300 lang yung nakuha mo. If you're going to describe the 300, that's descriptive statistics. If you're going to try to describe the 20,000, the population, using the result of your 300, you're going to use the inferential statistics. Okay? However, in this particular case here, in the context of quantitative analysis, in, in throughout the course here, hindi kasali na yung mga independent t-test, yung mga test of difference. So, yung common na example natin dito for the predictive analysis that an analytics that we've discussed the semester is the regression analysis or the regression models. So basically, dito papasok yung simple regression natin at saka yung multiple regression analysis. So sa simple regression analysis, isang independent variable lang yun. Okay? However, if you're going to have the multiple regression analysis, marami na yung independent variables predicting the, their effect or their influence on a particular variable. Okay? So yun yung Uh, regression models. But in our uh, lesson here, we will discuss some of these depende dun sa cover ng our uh, ating uh, course. But basically, all throughout the book, yung predictive analytics natin dito, we have the decision analysis, the regression models, the forecasting, the project scheduling, waiting line, simulation, the markup analysis, yan. Yeah. However, in this uh, prescriptive anal uh, analytics, ito yung medyo bago natin. So, Okay, so ito yung mga optimization problems. So basically, dito na papasok inventory models, such as economic order quantity in the chapter 6, and then yung pinakauna natin na i-discuss. Kasi we will not be discussing the regression models in uh, chapter 4. Okay, we will start our discussion based dun sa na-design natin in our OIDP, we will start our discussion with the linear programming, graphical method. So we are going to have the uh, chapters 7 and 8. Okay, and then we will also have the transportation, assignment models, and uh, integer programming. So iba dito, dun na, dito na ito madiscuss sa mga master sa, sa DBA. Okay, for the prescriptive analytics. Okay, so basically, yan lang yung point natin. Okay, so let me summarize what we've learned in this uh, very short lecture. So we discussed that uh, the three important, uh, the, some important things. First is yung quantitative analysis natin na gagamitin natin for our book, quantitative analysis for management, is basically same lang yan. Kasi according to the definition of render, the quantitative analysis and then management science is basically the same. Okay? So, yun yung operational definition nila of the um, management science. Second, is we discuss yung uh, scientific approach. The importance of scientific approach in quantitative analysis. Okay? Hindi pwede haka-haka lang. We have to use the scientific approach in solving and in solving problems and then if we're going to relate yung uh, quantitative analysis natin in a business context dito napapasok yung business analytics natin and then the tools are divided into three major parts you have the uh, descriptive analytics you have the prescriptive analytics and then you you have the predictive analytics okay so yan lang muna ngayon and then I'll see you sa next session so if you have some questions or clarifications please comment down below And I will try to answer your questions as soon as I can. So, good luck and see you around.